marksmanship, protect yourself at all times. Present for the WBC. This is the belt of belts over all the belts. I think there's no other combat sport in planet Earth that has as much respect with Muay Thai. And I'm talking about from the ground up. การเป็นแชมเปี้ยนไม่ได้แค่ขึ้นไปยืนบนเวทีแล้วก็ฉูกเข็มขัด Coming Thailand is a dream for young fighters. The first time I actually saw Muay Thai was when I had already graduated from college and moved in with my now husband, and he was making me watch this like marathon of martial arts movies. And he said, okay, just watch one more, and it was Ong Bak. And when he does this like inverted knee, when Tony Jaa does this inverted knee in the first fight scene, my jaw dropped to the floor. But when I saw this, it kept gnawing at me, and I was like, I want to do that. Yes, I come to Thailand. I was near to 17, 18. I come because I look like a lot of video like Lumpini and people fight there very high level, and I want to compete with these people. I want to test myself, challenge myself. I started Muay Thai since I have 10 years old. I came to Thailand 1995, 96. I remember all my life, my first dream was to coming to Thailand because of course I was training for Muay Thai. And if you say, what is the world champion for you? People can just show you in Google that is the green belt. The WBC is an incredibly recognizable belt. Everyone knows the green strap. Even if someone doesn't follow the sport of Muay Thai, it's such a unique belt in the combat sports. We mentioned the Alis, the Fraziers, all of those famous boxers. The green and gold is iconic. Like a green belt and say, oh, what is this belt, you know? I know WBC from boxing. I actually didn't know that there was a WBC Muay Thai. So I say, this is what I want, exactly what I want, you know. I want this green belt. ให้ดูคลิปโมริโซก็ส่งมานะแล้วป๋าได้กระอาเทพป๋าอยากจะคุยกับโมริโซกลับให้ดู Well, this is a journey that began 20 years ago. The WBC MuayThai Committee is the 20th anniversary. ท่านดร.โฮเซ สุไลมานเนี่ยซึ่งเป็นอดีตประธานสภามวยโลกท่านเนี่ยรักเมืองไทยมากแล้วก็ค่อนข้างสนิทกับคุณพ่อมาก My father and the late King and General Kobe always dreamed to see such an unbelievable event like this. Thank you. Thank you for appreciate the Muay Thai. ติดตามคุณพ่อพลตำรวจเอกโกวิทภักดีภูมิซึ่งท่านเป็นรองประธานสภามวยโลกผมมีโอกาสตามคุณพ่อไปเจอดร.โฮเซ สุไลมานพูดเกี่ยวกับเรื่องราวมวยสากลนะครับจนทั้งเกิดเป็นมวยไทยขึ้นมาเนี่ยปี 2004 นะครับ 2004 ปีนั้นเนี่ยมีการจัดการประชุมใหญ่สามัญของสภามวยโลกนะครับขึ้นที่ภูเก็ตมีการขอเสนอให้มวยไทยภายใต้สภามวยโลกเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกเป็นความภาคภูมิใจอย่างที่สุดไม่ได้เลยครับ Throughout our 20-year history, the WBC Muay Thai has endeavored to promote Muay Thai sport, but not just the sport, the culture of Muay Thai, from Thailand to the world with a boomerang and bring it back to Thailand. And I think we've had some great success. ฝรั่งเรียกพวกเรายากเหลือเกินพวกท่านใช้คำว่ามวยไทยและแบบนั้นคำว่ามวยไทยเนี่ยเกิดจากพวกท่านใช้คำว่าชกเป็นความภูมิใจเลยเพราะว่าชก 3, 2, 1
การได้เป็นแชมป์ WBC มวยไทยเนี่ยมันเหมือนกับว่าได้สมาชิกใหม่เข้ามาในครอบครัวเราเรียก WBC Family เมื่อเป็นครอบครัวเดียวกันเราย่อมดูแลกันไม่ว่าจะทุกข์หรือจะสุขซ้อมมวยจริงๆนะครับตอนอายุ7 ขวบกับชกตอนอายุ8 ขวบครับ WBC Cares is essentially the heart and soul of WBC Muay Thai. This is because WBC Cares has given us a platform to do good on a global scale to support youth from all over the globe. In hope that this youth will pass on what is Thailand's intangible cultural heritage to the next generations. WBC Youth Care นะครับเป็นองค์กรที่จะช่วยให้เราเซฟตัวนักมวยครับเจตนารมณ์ที่เราอยากจะทำเนี่ยต่อไปในอนาคตเราอยากจะมุ่งเน้นถึง New Generation ก็คือเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยซึ่งจะเป็นอนาคตของมวยไทยในอนาคต The power of love can truly overcome the love for power, and our world is moving closer towards world peace. เด็กรุ่นใหม่ต้องขยันซ้อมที่จะเป็นประโยชน์กับมวยไทยWBC มวยไทยเนี่ยคือทั่วโลกเขาก็ยอมรับเส้นนี้มันเป็นเส้นที่คนรู้จักทั่วโลกถ้าได้เส้นนี้ก็เหมือนแบบทั่วโลกเขาให้ความยอมรับเราแล้วต้องการและอยากได้แล้วก็เราก็ทำได้แล้วอย่างเงี้ยครับหมัดซ้าย Sunshine PK Sunshine Muay Thai Towards the late 90s, I came to Thailand like most guys back in those days, backpacking as a tourist. And I got a taxi to Koh San Road. And on the next day, there was the King's birthday fights. And I had no idea who the stars were, no idea who, but I fell in love with it. And that's when my personal journey in Muay Thai started. Thailand, WBC Fairtech ที่ผมประทับใจมวยไทยครับอย่างหนึ่งคือครอบครัวของเราเนี่ยคือมาจากฐานะค่อนข้างลำบากครับผมแล้วก็มวยไทยก็เป็นมีรายได้ให้ครอบครัวเราด้วยครับมันมีรายได้สร้างครอบครัวด้วยก็เลยชอบคือเข็มขัดนี่คือ WBC ที่เขาจัดครั้งแรกแล้วผมก็อยากจะได้ด้วยเป็นเกียรติบัตรผมแล้วก็อยากจะได้ครับผม Shake the hoodoo of last time he fought here and thatเจ็บมากเลยครับแบบเจ็บมากเลยต่อยครั้งแรกเจ็บมากเหมือนกระดูกเรายังไม่ได้เด็กๆอย่างเงี้ยครับนั่งยองๆก็ไม่ได้เลยครับชกเสร็จใช่ Keine Freigabe vom Arzt, kommt tatsächlich Abbruch. สมัยก่อนนักมวยเขาจะเดินสายกันต่อยตามต่างจังหวัดสมมติว่าภาคเนี่ยหมดคู่ชกก็ต้องไปอีกภาคนึงแต่ละที่เขาจัดมวยแต่ละภาคอะไรเงี้ยบางคนก็เก่งอยู่ภาคของเขาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเจ้าถิ่นก็คือเดินสายต่างคนต่างเก่งก็มาชกกันที่ขอบเวทีโอ้โหดูครับอะไรเกิดขึ้นครับลูกนี้คือทุกคนสร้างกระดูกต่อยรอบนอกกรุงเทพครับหัวตีพื้นเดี๋ยวดูภาพช้านะครับใช่ 1945, it's the original stadium of Muay Thai in the Kingdom of Thailand. And if you think back, the full stadium was roofless. The first 3 years of the stadium, there was no roof. เหนื่อยข้างล่างดีกว่าเหนื่อยข้างบนครับเวลาฝึกซ้อมนะครับก็อยากให้มันทุ่มเทกับการฝึกซ้อมก็ต้องซ้อมให้หนักนะครับเวลามีรายการชกเต็มที่มันก็เวลาชกมันก็จะเหนื่อยน้อยหน่อยนะครับ Some people think yes, it's difficult. They do it 1 year, 2 years. Some people do it 5 months. Some people can fight in high level for 1 or 2 years because the body cannot keep continue. I do that for 22 years. ชกมาทั้งหมดก็คร่าวๆผมประมาณ300 กว่าไฟครับปัจจุบันชกมวยไทยมาแล้ว50 ไฟครับแล้วก็มวยสากลอีกประมาณ50 ไฟครับ283 right now. By the time this airs, I don't know, somewhere around there. And it's the most of any documented fights in kind of any combat sport discipline of Western women that I know about in any way. Go, baby, go! So it's a lot, it's up there, it's a lot.
บ้านมีค่ายมวยค่ะแล้วก็พ่อให้เริ่มจากป้องกันตัวค่ะเพราะว่าตอนเด็กๆโดนเพื่อนแกล้งบ่อยตอนเด็กๆไม่ค่อยสู้คนเท่าไหร่เสน่ห์จันทร์สจโต้ปราจีน The entire personality of a fighter is visible in how they fight.เหนื่อยข้างล่างไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าขึ้นไปบนเวทีไม่มีใครช่วยเราได้เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยตัวเองเราต้องซ้อมให้หนักตั้งแต่ข้างล่างไปค่ะ All time was a challenge to take a belt, you know, until I lose it in my last defense. I'm fighting a good fighter, you know, from England. This is why for me sad because I not only lose the fight, I lose my belt. For me, it's like exactly like like divorce. ในชีวิตแมตช์แรกต่อยที่ภูธรครับผมแพ้ครับแพ้แมตช์แรกครับ One thing that I've said when people ask me is how do you fight so frequently is that you're already hurting from your fight, so just go fight another one. That's a good picture. That's my mom and dad behind us. Beautiful. Mom and dad. I have like more than 200 stitches in my head and face kind of thing, but in terms of big injuries that take me out where I can't train and that kind of thing, not too much of anything. You know, he's kept that leg lively, he's moved around on it a lot, which is exciting. This is what the crowd want to see. Any kids watching, this is what you need to aspire to be, this level right here. The green belt is a dream for fighters. I train hard and get my motivation all my life to get this belt. Big shot there, though, from Minizatu. Nice hit from him now. And he's getting some good technique with his adjustments now. Oh, what a shot! What a shot! Back elbow, and then he's out cold. It's easy to kick, easy to punch if you have the big heart, you know. But the most important thing in Muay Thai for me is to protect ourselves, you know. แพ้เราก็ต้องยอมรับในสิ่งส่วนที่มันเกิดขึ้นได้ว่าถ้าเราทำเต็มที่แล้วเนี่ยถ้ายังแพ้เนี่ยก็คือว่ามันไม่มีใครที่จะชนะตลอดไปครับไม่มีใครจะชนะเสมอไปหรอกครับมันก็ต้องเข้าใจในอาชีพนี้ว่ามีแพ้มีชนะเราก็ต้องรู้จักในใจเราว่ารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยก็แค่นั้นครับที่แรกพ่อแค่อยากให้ลองต่อยดูค่ะแต่ว่าแพ้ก็เลยว่าจะลองต่อยอีกสักไฟต์หนึ่งให้ชนะอยากลองชนะดูบ้างค่ะต่อยไฟต์ที่2ก็แพ้อีกค่ะแพ้คนเดิมก็เลยต่อยมาเรื่อยๆค่ะ There's something that I really like about Thailand's Muay Thai, which is that there's a gratitude towards your opponent for having trained hard to come give you the opportunity to have a fight. If your opponent doesn't fight, you don't fight either. I think that you owe it to your opponent to bring their best out of them. And I expect of my opponents for them to push me and drive me and try to bring the most out of me. I don't want free rides. I don't want easy fights. That is my first title on 2013 in Reunion Island. On 2022
was my diamond belt. Was a dream because not so many people, not so many fighters. Like only fighter, like huge fighters like Senshai, Bokao get this belt. You know, so I'm so happy about that. I'm so proud of that. This was challenge for me, a dream to get selected to fight for the title. I was fighting for a long time in Thailand. When I've been in the ranking and I've been number 1, number 2, number 3, I feel like it's possible. So I challenged myself and I do yes, okay, Yusef, let's go, do it. This is a fight. This is what it's all about. We have a war on our hands, Kevin, for sure. When they were trying to kind of restart after COVID and they were reopening the stadia, they were going to let women fight at Lumpini. Lumpini was the first to let this happen, and it was unbelievable. I was like, I'll believe it when I literally see it with my eyeballs. This was Sine Jan and Bokao. And Sine Jan won a WBC title with that. So when you're talking about WBC champions, they always have multiple things that are amazing about them. It's not like this one thing that they are. Sine Jan is WBC champion, but she is also one of the first 2 women ever to fight, ever, at Lumpini Stadium. พ่ออยากได้เข็มขัดนี้มากเลยค่ะพอชนะปุ๊บก็เหมือนแบบโล่งใจทุกอย่างแบบที่เราตั้งใจมามันแบบ And the winner is the blue corner. Congratulations. กว่าจะได้มามันยากมากแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้ชิงแชมป์ก็อยากให้ตั้งใจทำให้ได้ค่ะเพราะว่าเป็นเกียรติประวัติของเราขอบคุณมาก ผมชกที่อเมริกาชกกับเควินลอสครับวันนั้นเป็นการชกน่าจะชิงแชมป์2 เส้นเลยครับก็ผมชนะที่อเมริกาครับก็มันเป็นประทับใจที่1เราไปได้แชมป์ WBC ในที่ต่างประเทศดีใจแล้วก็ภูมิใจครับที่ได้แชมป์เส้นนี้มานะ When I train, when I spar, and when I corner my guys, I feel so much happiness. And our new WBC Diamond Champion, Medi Winam Muay Thai. ดีใจครับแล้วก็ภูมิใจด้วยครับที่เราได้แชมป์เข็มขัด WBC เส้นแรกแล้วก็คนแรกของ WBC ครับผม ทุกคนที่ต่อยมวยก็จะมีความมุ่งหวังทุกคนนะครับอยากได้แชมป์นะครับผมก็เลยอยากให้มาได้แชมป์เส้นนี้นะครับเหมือนผมเนี่ยแหละผมก็เคยได้เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะครับอย่าท้อนะครับเราต้องไปให้สุดไปให้ถึงฝันให้ได้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการแชมเปี้ยนอยู่ที่จิตใจของนักกีฬากว่าคุณจะมาถึงจุดนี้ได้ความยากลำบากความเหนื่อยล้าต้องอดทนทุกอย่างความเสียสละเหล่านี้เนี่ยเมื่อถึงจุดหนึ่งที่ได้เป็นแชมเปี้ยนแล้วเนี่ยความภาคภูมิใจต้องส่งต่อมาให้กับคนรุ่นหลังอันดับแรกเลยเราต้องมีวินัยตั้งใจซ้อมตั้งเป้าหมายด้วยว่าเราอยากเก่งเหมือนนักมวยรุ่นพี่ที่เขาได้แชมป์เราอยากให้เขาแบบตั้งใจเรามีเป้าหมายครับ When I fight, make me an experience and involve me to become a boxer and better boxer because okay I win some fight but that sometimes I take a win like a lose. I think a lot. I make myself serious. For make more high level, how to become a Kulong, how to become a Kuek, how to become a famous. Not famous for be like a star, famous to compete with fastest fighter, dangerous fighter, experienced fighter. I think that you're so terrified and your adrenaline is pumping and you just kind of like, you get out and you're like, what happened for a number of fights. But once you kind of get into it and you're calmer and you're more aware of what's happening in there, I think it's much more of an experience that you created something with your opponent and it kind of becomes this moment of intensified learning and realization. You will cry, you will be happy,
And this is why we love Muay Thai.